Hola, ¿qué tal? Bienvenido a un nuevo vídeo del canal. Gracias por estar ahí, como siempre, suscribiros al canal. Bueno, en esta ocasión vamos a ver un montaje denominado Florida. Para realizar este montaje necesitaremos un anzuelo recto o curvo, un plomo de los que utilizamos para realizar otros montajes, como por ejemplo el Carolina o el Texas, de los denominados de tipo bala. Y bueno, vamos a necesitar también unos topes de goma o stopper. El montaje Florida, bueno, pues se ha ideado especialmente para pescar en zonas donde encontremos muchos árboles sumergidos durante la mayor parte del tiempo bajo las aguas, árboles ya secos, o también en zonas donde las crecidas del embalse en primavera o las lluvias, cuando los embalses se llenan, pues también hay muchos árboles y mucha vegetación que queda inundada por las aguas. Entonces este sistema nos va a ser muy efectivo para evitar enganches y que nuestros señuelos queden colgados en las ramas de los árboles que estén bajo las aguas. Bueno, pues vamos a comenzar a realizar el montaje. En primer lugar, vamos a poner en la línea dos topes de goma o stopper. Como veis, son unos topecitos de goma. Meteremos la línea por el bucle, como veis aquí. Y una vez que tengamos la línea en el bucle, moveremos uno de los topes. Bueno, vamos a mover dos en este caso porque quizás con uno solo se nos pueda luego mover el plomo. Entonces lo ideal será poner dos, ¿vale? Entonces pasamos dos stoppers a la línea. ¿Veis? Vamos tirando, corriendo el hilo hasta que se queden. Ya han salido de aquí y han pasado, como veis, a la línea. Esto luego los podremos mover más hacia arriba o más hacia abajo. En segundo lugar, vamos a introducir el plomo. El plomo, como siempre, se introduce por la parte de la punta, ¿vale? De cara al hilo. Así, de esta forma. Una vez introducido el plomo, procederemos a atar el anzuelo. En este caso vamos a usar un anzuelo para vinilos recto. Podemos utilizar otro curvo, el que más os guste. Ataremos el anzuelo a la línea. Con este nudo sencillo daremos unas vueltas alrededor de la línea principal. Luego meteremos el extremo del hilo por el bucle y luego lo volveremos a meter otra vez. De esta manera nos quedará un nudo firme y fuerte, ¿vale? Y ahora cortamos el sobrante. Y como veis, de esta manera se nos quedará el anzuelo, el plomo y los topes. Los bajaremos, los stoppers, así de esta manera, y como veis el plomo queda sujeto a la parte del anzuelo. Bueno, vamos a montar el vinilo y ya vemos cómo queda el anzuelo terminado definitivamente. En este caso vamos a poner una lombriz de cola súper larga. Esta lombriz tiene una movilidad como una culebra de agua
Es muy llamativa, ¿vale? Y atraerá al black bass. Bueno, pues como siempre, pinchamos en la boca de la lombriz hasta la curvatura del anzuelo. Colocamos el anzuelo y pinchamos. Marcamos la curva y pinchamos. Bueno, pues ya tendríamos la lombriz anzuelada y nos quedaría de esta manera. Ahora ya bajamos los stoppers a la medida que queramos contra el plomo. ¿Veis? Y así el plomo se nos quedará. Queremos ajustarlo del todo. ¿Veis? De esta forma quedaría terminado nuestro montaje de tipo Florida. ¿Veis? De esta manera. Bueno, pues nada más. Como veis, un montaje muy sencillo, muy similar al estilo Texas. La única variación es que tenemos que ponerle a la línea los topes de goma o stoppers para que haga tope con el plomo, y así de esta manera en los lances que hagamos donde haya zona de árboles sumergidos, pues será más fácil de que el señuelo navegue entre las ramas, y así de esta manera tendremos menos enganches que si utilizamos cualquier otro montaje. Bueno, pues nada más. Si os ha gustado el vídeo, darle a like, suscribiros al canal, hacer comentarios, darle a la campanita para que os lleguen las notificaciones cada vez que se suba al canal un nuevo vídeo. Como siempre, muchas gracias por estar ahí y nos vemos en el próximo vídeo. Chao.